El ruido del mundo y las preocupaciones. ¿Recuerdas la parábola del sembrador? Parte de la semilla cayó entre espinos. La semilla era buena y la tierra fértil, pero las preocupaciones de esta vida y el engaño de las riquezas ahogaron la planta y no dio fruto. Cuando tu corazón se llena con la ansiedad por el mañana, por lo que comerás, lo que vestirás o lo que poseerás, dejas poco espacio para la confianza en tu Padre. No puedes servir a dos señores. Si tu tesoro está en las cosas de este mundo, tu corazón y con él tu fe le seguirán.